On jarama musidɓe julɓe tedduɓe tan ala ton hiɗon e jam. Haray hande miɗo fala hollugol ɗo ko honno min mi defirta bantu. Haray ara nun ɗum hino ɗo tewgu miɗo waɗi ɗo tewgu kilo 3 ɗimmun ɗum dobbotiga on yeru 500 gram, tammun ɗum condi kaba yeru 800 gram, naya ɗum basalle on basalle haray min miɗo waɗi ɗo ɗe nayi, e magi on kadi haray ko waɗugol ko hawri hara ɗuɗɗinali. Nyama kuje ɗen haray ɗum ɗon ko beru ko o tigi suusi o ko yeru ɗum ɗon o waɗata ko lannorde waɗa lanɗam ko hawri ɓaya waɗi magi wona magi 3 ni. Haray min ko ɗiɗo piiji mi ukkata ka bantuje. Haray noon min mi ukkata nyama ku leydi sabu noon haray min mi defirayɗe kene maafe simi moƴƴini ɗon ko haray ko sabu ɗum ɗon. Joni haray en aray ka ara nun ɗum defugol ngol ko sa'ugol condi kaba ndin yeru 5 minutes sa'ugol condi kaba ndin ha ndi fuɗɗo wojjugol seeɗa, jippina waylandi ka paniwal ko ukkinirta ɗon piiji ɗin fo haray fi banto. Haray ɗen arde ka ukkindirgol piiji ɗin haray ko sen sayi condi kaba ndin a ukki waɗandi ley o tigi waɗandi ley ha ngesa watta tewngol dow ɗon ɗo andirɗon noon haray wowru ala ɗo haray ko sabu ɗum woni waɗirgol ni haray ko ngal ɗo paniwal mélangeata piiji ɗin fo haray ko ɗum woni fi ɗum ɗo. Si waɗugol tewngol feƴƴi ko wattugol ɗon basalle on o yi basalle hoore ɗo haray ko wattugol ɗon basalle ko unuɗa ko nyama ko haray on say watta kadi ɗon magi on. Haray ko hikkata ɗon ko dobbotiga on kañum e lanɗan ko hawri haray ko ɗum ɗo woni fi moƴƴingol bantom apprécié gayni nun ɗo ko memmindingol noon hawtidira ɗiɗo piiji fo ha foppo mélange o kañum e tewgu haray ko ɗum ɗo woni fi bantuje ɗen. Haray ɗo en aray ka saggingol bantuje ɗen haray fi saggingol ɗengol ɗen hattondini e sugakun ɗo ko surtinirkun haray ɗen hattondiri e sugakun ɗara kum mari budde ukka kadi ndiyam hawre ɗon nden heewa tew ndiyam honno fawa kun ɗo ukka ɗon noon bantuje ɗen acca ɗon 45 minutes haray e nder 45 minutes à 1 heure maximum haray ɗe ɓendi on say noon ƴawna haray ko ɗum ɗon heddino. Ɗo ɗe lanni on yiide ɓendi ɗo haray ko ha ɗo vidéo hakke haray ko nini mi defirta banto haray on jarama wuy.